Wano kakek. Oh, pati pangma. Long sino likod. Mapanikot. Ang kasenariang pranamya sila. Luwas tayo pili! Ang pranamya sila. Sakti!
Oh, maturakan sesuatu dari kanan tangan. Duhi. Oh, no, dari kanan tuanu kape. Oh, mangokan kesulitan. Lingko Yusuf, mari mulia. So diurahan. Muan tinggal sendiri sayang. Mulun. Mulun, mulumuk kayo. Mari kanan kayo na. Dosa itu. Mulumuk kayo na.